Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas mloog hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab hnub no kuj npaj tau lub sij hawm lub caij lub nyoog rov qab los tham txog ib zaj ntawm no rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es kuv kuj zoo siab kawg nkaus uas nej sawv daws tseem qee nej lub sij hawm lub caij lub nyoog tig los mus koom nrog rau kuv nyob rau zaj no dua thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg dab phim nyuj vais uas yog xa tuaj ntawm tus txiv hlob los yog tus txiv ntxawm Nkaj Yeeb nyob rau sab teb chaws Amelikas tuaj thiab. Es kuv kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau koj ua txiv ntxawm los yog txiv hlob uas koj tseem qee koj lub sij hawm lub caij nyoog los mus tham zaj ntawm no rau kuv tau muab tham rau peb sawv daws mloog ua ke. Es zaj ntawm no no ces cia kuv ho muab tham tam li kuv yog txiv ntxawm Nkaj Yeeb es tus ho piav rau txiv ntxawm Nkaj Yeeb mloog ntawd nws los piav li cas rau txiv ntxawm Nkaj Yeeb ces kuv yuav muab tam li kuv yog txiv ntxawm Nkaj Yeeb tham rau peb sawv daws mloog na. Mas nyob rau thaj tsam li xyoo 2007 ntawd mas nyob rau hauv lub zos Moos Xus, nyob sab uas roob Phuv Hauv mus rau roob Pham Npoos, mas ob lub roob no mas kem lub tiaj thooj vais thiab hla tus dej Naj Vais ces mam li dhau ntawm lub roob uas Phuv Hauv ntawd mus rau sab roob uas Pham Npoos Phu Npoos ntawd. Ces nyob rau ntawm lub roob Phuv Hauv ntawd mas cov Hmoob uas lawv tuaj mus yos hav zoov nyob puag tom lub zos Moos Xus tom no lawv tuaj mus no mas ib txwm lawv yeej tsis tua liaj tua cuam li no, leej twg tuaj mus yos rau sab ntawd ces lawv yeej tsis tua li. Mas ib txhia ces lawv hais tias nom tswv txwv txwv es tsis pub tua xwb, tiam sis qhov tseem tiag mas hais raws li tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob no nws hais ces yeej vim yog hais tias nyob rau sab uas roob Phuv Hauv los mus rau sab uas tiaj thooj vais, dej Naj Vais, nce rov rau sab Phuv Npoos Pham Npoos tid no ces muaj dab phim nyuj vais no mas lawv tua tsis tau cov liab ntawd no, cov liab cov cuam ntawd mas koj yuav tsum txwv tiag tiag mus yos hav zoov txhob tua. Yog koj tua thaum twg ces yuav tsum muaj neeg raug muaj mob muaj nkeeg xwb xwb li. Ces cov uas paub ces lawv yeej tsis tua li, tiam sis mas lawv kuj tsis yog hais tias ib tug yuav qhia ib tug zoo zoo os. Mus txog rau lawm pem hav zoov ces pom liab pom cuam coob coob los lawv yeej tsis tua. Ces lawv ib tug pheej muab hais rau ib tug hais tias nom tswv txwv tsis pub tua xwb, rau qhov tsam ib pliag cov tsiaj ntawd tu noob lawm ces yuav tsis muaj. Ces lawv pheej hais li no ces los mus rau cov me tub me nyuam tom qab no lauj. Thaum ntawd twb yog los mus rau xyoo 2007 lawm, thaum ntawd thaj tsam yog lub nyas uas ntuj qhuav qhuav thaj tsam peb hlis plaub hlis ntawd ntag es tus dej Naj Vais me me ntawd ntag. Ces txawm muaj ib tug yawg laus laus nyob hauv lub zos hauv hu ua yawg Txhiaj Xeeb no na. Yawg Txhiaj Xeeb txawm coj yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab yawg Txhiaj Xeeb tus tub thiab tus vauv tus kwv los puas yog yawg Txhiaj Xeeb tus vauv yau ntawd, lawv mus tua nas mus laij lawm puag sab uas roob Phuv Hauv sab tiaj thooj vais ntawm sab dej Naj Vais ntawd. Ces yawg Txhiaj Xeeb hais rau lawv mas yawg Txhiaj Xeeb hais tias kom mus txog rau pem nom tswv txwv txwv ces kom txhob lam tua liab tua cuam dog dig, tsam ib pliag nom tswv paub ces ho yuav tau them nuj them nqi thiab. Ces yawg Txhiaj Xeeb nws tsuas hais li no xwb, thiab yawg Txhiaj Xeeb los nws yeej tsis paub hais tias yog vim li cas lawv ho txwv tsis pub tua cov liab cov cuam ntawd. Puag thaum ub tej laus yeej hais ua ntu zus hais tias yog nom tswv txwv no xwb, lawv yeej tsis hais tias yog dab phim nyuj vais sab ntawd muaj dab li. Ces cov neeg feem coob lawv mus ces nyob rau sab ntawd ces lawv yeej tsis tua cov liab cov cuam ntawd. Ces zaum ntawd yawg Txhiaj Xeeb coj cov hluas no mus ces cov hluas plees lauj. Yawg Txhiaj Xeeb tus vauv ces tsuas ntshe nyuam qhuav muaj thaj tsam li 18 19 xyoos xwb, ho yawg Txhiaj Xeeb tus tub los ntshe tsuas sib lawj liag li ntawd xwb. Ces lawv mus ces lawv mus pw kiag sab roob Phuv Hauv ntxees kiag mus rau sab uas tiaj thooj vais ntawd ces ze lawv mus ntawd ces lawv yeej siv tus dej Naj Vais xwb ntag no mas ces ze kiag rau ntawm tus dej Naj Vais ces lawv mus pw rau ntawd. Ces hmo ntawd lawv mus txog ces lawv mus tua tau nas tau noog los mus ua hmo noj tag xwb ces tsaus ntuj lawv ua tsis tau dab tsi ces tag kis lawv pw ib hmos ntawd tag kis sawv ntxov ces yawg Txhiaj Xeeb txawm hais rau yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab tus vauv tus kwv uas yog yawg Txhiaj Xeeb tus vauv yau ntawd hais tias, Vauv na, hnub no ces uas me vauv yau wb yuav raws dej Naj Vais tso wb mus saib seb cov txiv toov laj los mus rau cov txiv uas nyob raws tus ntug dej Naj Vais no ho puas txi, seb puas muaj tsiaj noj li cas tso. Koj thiab dab laug neb mus lawm puag pem taw roob Phuv Hauv kom kawg nkaus lub tiaj thooj vais no seb puas muaj xyoob khim thiab ho puas ntsib tsiaj li cas na. Tso vauv yau wb yuav raws tus dej Naj Vais no Mus saib seb cov txiv toov laj thiab cov txiv uas txi raug sab ntug dej Naj Vais seb puas txi los yog hais tias txi ces txaus zov los peb yuav mus zov, ho txaus mus kab los peb yuav mus kab. Yawg Txhiaj Xeeb txawm hais li no rau yawg Txhiaj Xeeb tus tub thiab tus vauv nkawd ces nkawd txawm hais tias ua li los ua li ces lawv noj tshais tag lauj. Noj tshais tag ces nyias txawm mus nyias lawm. Yawg Txhiaj Xeeb tus vauv tus kwv uas yog yawg Txhiaj Xeeb tus vauv yau ntawd thiab yawg Txhiaj Xeeb nkawd txawm raws dej Naj Vais mus rau sab puag taw roob uas Phu Npoos lawm ho yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab tus tub uas nkawd ob yawm yij yawm dab ntawd ces nkawd raws sab roob uas Phu Hauv ntawd, raws sab ntug Thooj Vais ntawd mus rau puag pem taw roob Phu Hauv puag sab ces kaum tiaj Thooj Vais lawm no na. Ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd mus ces nkawd kuj yog mus saib txiv saib chaw tua nas tua noog xwb ho nkawd tsis tua dab tsi. Ces yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab uas tus tub ntawd nkawd mus rau sab puag taw roob uas Phu Hauv sab ntug tiaj Thooj Vais ntawd ces nkawd txawm mus pom ib tauv xyoob khi, mas cov txiv xyoob ntawd mas siav siav tag kev li. Tiam sis ua cas nkawd mus zov ib nyuag pliag yeej tsis muaj tsiaj los li ntag no na. Ces nkawd twb zov tau ntshe thaj tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos kiag yeej tsis muaj tsiaj los li. Tiam sis mas dhau plaws ntawd ces txawm hnov zoo li xyoob khi mas ntawg nqaj to los ho hnov rib ruaj rib ruaj npaum nkaus tsiaj loj los ntag. Ces thaum no ces tus dab laug twb hais rau tus yawm yij hais tias, Yawm yij, ua cas nrov heev luaj no, ntshe wb mus tsev pob, tsis tau luag pob. Ces yawm yij txawm hais rau dab laug tias, Dab laug, tsis ntshai os, cov nrov nrov li no liab xwb os. Ces tus dab laug thiaj hais rau tus yawm yij tias, Yawm yij, kav liam, txiv twb hais tias tua tsis tau liab tau cuam no ces yog cov no yog liab xwb ces wb mus tsev. Rau qhov thaum ntawd mas tus dab laug nws twb yeej tsis tshua tau luag lawm no na, ces nws thiaj taij tus yawm yij kom los mus tsev. Ces tus yawm yij txawm hais rau dab laug hais tias, Dab laug, cas nej yuav ruam ua luaj na? Tej liab tej cuam no puav leej yog nqaij tag nrho tsis ntshai os, los ces muab qha tsuag tsuag xwb ntag ho ua cas nej yuav mus ntshai ua luaj no? Tswv luag lam hais luag nyob luag vaj luag tsev zoo li zoo, luag yuav mus tuaj txog pem hav zoov no koj muab tua tag, koj txhob ev tej pob txha tej taub hau mus tsev xwb, qha nqaij liab ploog mus xwb, nom tswv luag yeej tsis paub na. Ces tus yawm yij txawm yws yws li no ces dab laug ua tsis tau tes ces dab laug thiab yawm yij nkawd txawm zaum tos. Ces nyob rau ntawm qhov nkawd zaum ntawd no ces ua lub niag hauv paus ntoo zoo li yog hauv paus ntoo kub hnyiab tsis tsawg ho dam ntsis lawm, tiam sis lub hauv paus ntoo ntawd siab siab thiab loj loj no na. Ces nkawd txawm zaum nti sab pem qaum hauv paus ntoo. Ces ua cas nyob rau ntawm qhov nkawd zaum ntawd mas tig rau sab qaum hauv paus ntoo lawm ces nce toj lawm no na. Cov tib pliag xwb ces cov ntawd ces nrov nthij nthaj nthij nthaj npaum nkaus li uas leej twg txhob txwm tsoo xyoob tsoo ntoo pem los ntag. Tus yawm yij yeej paub zoo zoo hais tias cov no mas yog liab xwb xwb ntag no na. Ces nkawd yeej npaj phom zoo zoo, nkawd zaum ntawd ces yeej lam cum dig ntag no tiag. Ua cas txawm siv pom los tib pab liab dub los pem los ntag no lauj, tib pab liab dub ho cov niag liab dub ntawd mas plhu yeej li liab thiab no na. Ces pab liab dub ntawd mas plhu liab poob los pem los ces cov loj mas lawv qab na, ho cov me ces ua ntej ces tus yawm yij txawm hais rau dab laug tias, Dab laug na, txhob maj tua cov me na, tsom tus loj tshaj plaws tua xwb na. Liab mas tus me mas los ua ntej xwb, tus loj mas, tus loj tshaj plaws, tus txiv thais loj tshaj plaws mas los lawv qab xwb, mas wb tsom tus loj tshaj plaws xwb. Ces thaum no nkawd ob yawm yij yawm dab nkawd yeej tsis tua li ntag, cov me los dhau tag, cov liab ntawd mas coob tsis coob li no lauj. Cov me los dhau tag lauj, ces tus nram qab kawg nkaus ces tib tug txiv thais mas loj tsis loj ho dub nciab ho ntsej muag mas liab ploog xwb ntag no lauj. Ces tus yawm yij saib zoj tus no lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd mas tus yawm yij nqa rab phom uas kav xes no na, ho tus dab laug ces nqa rab luj kaub. Ces tus yawm yij thiaj li qais hlo rab kav xes rau ces tib teb rau ces tus txiv thais liab pem ces ntog nrov poog pem lauj, ces cov ces sib tu khiav ces dhia mas tsis paub hais, hav xyoob mas nrov nkag to rau puag hauv tiaj uas thooj vais lawm xwb ho. Cov me nyuam liab mas quaj nij nij naj naj khiav lawm xwb, quaj txij txij txej txej lawm xwb ces Thaum no ces tus yawm yij thiaj li tawm kiag mus khawm nkaus tau tus txiv thais liab ntawd mas luaj tswm luaj li ntag lauj. Luaj nkaus cov me nyuam uas twb muaj li 5 xyoos tej lawm ntag, tib tug dub nciab mos sob plhu mos liab ploog mas txaus txaus ntshai kawg nkaus. Tiam sis mas thaum ntawd tus yawm yij tua hauv pliaj ces yeej xa ua nws sab nraum xwb qwb ces khoob kiag ib lub qhov ntshe yuav luag hauv ntiv taw xoo ntag no lauj. Ces tua tau tug txiv thais liab mas luaj tsis luaj lauj. Koj ib leeg es mas zoo li twb tseem sab thiab ces nkawd thiaj li uas txiav tsuag tsuag kav theej coj los muab pav tsuag tsuag muab nog kiag ces nkawd txawm zov ib nyuag pliag ces koog txiv xyoob khim ntawd tsis muaj tsiaj los li lawm. Ces nkawd thiaj li raws taw roob uas phu hauv ntawd raws tus ntug tiaj thooj vais ntawd mus deb lawm thiab ntag no na, yeej yuav luag kawg tus ntug tiaj thooj vais ntawd ces muaj tib koog txiv xyoob khim ntawd xwb. Ces nkawd thiaj rov qab los ces thaum nkawd los mas nkawd ho txiav sab uas tiaj thooj vais los lawm, nkawd ho tsis los raws taw roob lawm. Ces nkawd los hla lub tiaj thooj vais ntawd ces nkawd twb los pem qhov uas nkawd tua tau tus liab pem los ntshe ib nyuag pliag thaj tsam li ib ob kis lus mev ntawd lawm thiab ces nkawd txawm los mus pom ib tsob txiv xub tshuaj siav siav tag kev mas tsob txiv xub tshuaj ntawd mas tsis paub hais li, qav mab qav liab qav nas li mas heev tsis heev li ntag ces ob yawm yij yawm dab no thiaj li hais tias, tsis pom xyoob khim ces wb rov qab mus nram tsev tso seb txiv nkawd tua puas tau dab tsi thiab nkawd ho puas pom txiv dab tsi, yog hais tias tsis pom ces peb rov qab tuaj mus zov tsob txiv xub tshuaj no xwb. Koom xwm xwb xwb li ntag. Mas thaum ntawd nkawd los mas tsob txiv xub tshuaj ntawd mas tsiaj yeej noj heev tawv mas liab vog xwb ntag no lauj. Ces thiaj cia siab heev ces thiaj li ev tsuag tsuag tus liab ntawd mus rau nram chaw lauj. Ces ev mus txog rau nram chaw nrad ces tus yawm yij yau uas yog tus yawm yij ntawd tus kwv thiab yawm txiv nkawd ho tsis tau los. Ces tshaib tshaib plab ces nkawd txawm mus ua mov tej noj tag ces thaum ntawd thaj tsam tav su dua kiag twb yuav txog rau thaj tsam 2 moos ntawd lawm ntag no na. Ces tus yawm yij txawm hais rau dab laug tias, dab laug, sab sab ces txhob rawm muab niag liab ko tseev tso, wb so me ntsis tos seb txiv nkawd puas los es nug seb nkawd ho puas pom txiv li cas. Es yog hais tias nkawd tsis pom no ces peb lam mus zov tsob xub tshuaj pem xwb. Ces nkawd txawm sab sab ces nkawd txawm pw. Ces thaum ntawd mas tus dab laug yeej tsis tau tsaug zog heev no na, tiam sis tus yawm yij tsaug tsaug zog. Ua cas tus dab laug ntsia zoo li yog tus liab nrad sawv ntag no. Xyov yog nws ua nws qhov muag txaij xwb los xyov ua cas ntsia zoo li yog tus liab sawv ntag. Tiam sis mas nws pua kiag qhov muag los ntsia tseeb tseeb tus liab nws yeej nyob nws lawv qub. Rov qab zoo li uas koj yuav tsaug zog yuav tsaug zog, yuav qi muag yuav qi muag, ntsia zoo li tus liab nrad sawv thiab ntag. Ces thaum no ces tus dab laug thiaj poob siab tham hais tias, tsis kawg los, txiv lawv twb hais tias kom txhob tua liab, cas wb cia li lam tua liab cas txawv ua luaj no. Ces thaum ntawd tus dab laug thiaj li sawv tsees los mus lauj kiag tus yawm yij rab qas xes coj los puag kiag rau ntawm uas ncej puab coj los tso kiag rau ntawd ces dab laug ntsia zoo tus liab ces tus liab nws yeej tuag nws lawm tiag, tiam sis mas niag liab ntawd ces plaub ntev ntev ces tuaj tej nthwv cua dhau plaws ces cov plaub pheej co qig txoog qig txoog. Ces tus dab laug thiaj xav tias, ab, ntshe tsis yog kuv yuav tsaug zog, ntshe kuv pom cov plaub nrad co xwb es kuv cia li pom li ntawd xwb los yog ua cas ne. Dab laug txawm xauj xauj ntsia ntsia ib pliag, niag liab nws yeej tuag nws lawm tiag, muab phom muab uas txhab khaum phom coj mus tshum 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 los yeej tuag lawm. Dab laug rov qab los pw, rov qab pw zoj ua kiag qhov muag uas qi kiag es tab tom yuav tsaug zog ntawd xwb, ces txawm sib ntsia zoo li tus liab nrad sawv tus sib ntig ntig lawm ntag no lauj. Ua tsis khwv, dab laug thiaj li rov qab sawv tsees, zaum ntsia npaum cas los tus liab yeej tsis nti li. Ces dab laug thiaj li xav tias, ua tej laus hais tias muab hlau kub nkaug uas yam tsiaj uas txawm yus tua tuag tsis tuag los koj muab hlau kub nkaug ces yuav tsum tuag, txawm yog dab tej los yuav tsum tuag li. Ntshe uas tej zaum mas tsis tshua tau luag lawm ces dab laug thiaj li xav hais tias mus rauv taws tso muab rab riam hlawv coj los mus nkaug no na. Ces tus dab laug ntawd thiaj li sawv los mus rauv taws ces tus yawm yij ho hnov ces yawm yij ho hais rau dab laug tias, dab laug, ua cas koj rauv taws dab tsi na, koj tsis sab los ua cas koj tsis so? Dab laug txawm hais rau yawm yij tias, zoo li uas Kuv tsis tshua sab ces cia kuv muab rauv taws tso, muab niag liab ntawd hlawv muab tseev tso es ib pliag txiv nkawd los ces peb muab qha tsuag tsuag tso peb mus dab tsi los thiaj li uas tau zoo mus thiaj li tsis tshuav tsiaj nyob ntawm no ces thiaj li tsam ib pliag tsiaj tej lam lwj thiab nqaij tej ho tsis zoo lawm thiab ces muab qha tsuag tsuag tso. Dab laug txawm hais no rau yawm yij. Ces tab tom thaum tus dab laug nyuam qhuav muab taws ntsaub ntsaub pib ciaj kiag xwb ces yawg Txhiaj Xeeb thiab tus yawm yij yau nkawd txawm los txog lawm. Ces yawg Txhiaj Xeeb los mus pom zoj tus liab ntawd ces yawg Txhiaj Xeeb thiaj li hais rau nkawd tias, Ua cas neb mus yos qhov twg neb ho pom tus liab loj luaj? Twb hais rau peb tias kom peb txhob tua liab no ua cas neb ho tua? Ces niag yawm yij uas yog tus vauv ntawd thiaj hais rau yawg Txhiaj Xeeb hais tias, Txiv, tsis ntshai os, peb yeej tua tua kawg cov liab no, nyaj nyob deb deb thiab ces peb muab qha zoo zoo mam nqa mus tsev, nyaj nom tswv tsis hais. Ces txawm hais li no rau yawg Txhiaj Xeeb ces saib ua tsis tau tes li cas los yog tus vauv xwb ces tsis pom qab cem. Ces yawg Txhiaj Xeeb txawm ua twj ywm, thiab yawg Txhiaj Xeeb los yawg kuj tsis paub hais tias yog tej laus lawv txwv tsis pub tua liab nyob rau lub roob hav uas Thooj Vaim thiab lub roob Phuv Hauv thiab uas sab uas dej Naj Vaim rov rau sab dej uas roob Phuv Npoos ntawd mas, vim yog hais tias thaum ub muaj dab phim nyuj vais tej laus yeej ntsib ntsib lawm, ces lawv thiaj li tsis pub tua, lawv thiaj caiv cov liab cov cua no no na. Tiam sis yawg Txhiaj Xeeb ho tsis paub ces yawg Txhiaj Xeeb kuj tsis pom qab hais tias kom lawv los tsev lauj. Ces lawv txawm los mus zaum sib tham ces tus dab laug txawm cia li tsis nco qab muab rab riam hlawv mus nkaug tus liab lawm no na. Ces lawv pheej los mus sib tham hais tias ua li mus nrhiav txiv li cas li cas puas muaj txiv ces yawm txiv uas yog tus yawg Txhiaj Xeeb no nkawd mas nkawd mus rau puag pem hauv dej ces yeej muaj txiv toov laj mab tej yeej noj noj thiab ho tus yawm yij thiab tus dab laug nkawd los nkawd mus rov rau sab puag pem taw roob Phuv Hauv puag pem ces kaum uas hav Thooj Vaim ntawd ces kuj yog pom tib tau xyoob khim ntawd xwb tsis muaj tsiaj kov li, tsuas pom mus phoom tau pab liab ntawd ces tua tau niag liab ntawd xwb ces ntshe pab liab ntawd ntshe twb yog hla los mus noj txiv xub tshuaj xwb no na. Ces nkawd txawm qhia rau yawg Txhiaj Xeeb hais tias wb pom ib tsob txiv xub tshuaj mas nas thiab mab thiab liab mas noj heev tawv mas liab vog xwb ntag. Yog peb tsis mus zov sai mas ntshe yuav tag sai yuav dua sai tsob txiv xub tshuaj no. Ces nkawd txawm qhia li no rau yawg Txhiaj Xeeb nkawd ces yawg Txhiaj Xeeb txawm hais tias, yog neb qhov uas neb mus los twb muaj thiab ces pem uas dej Thooj Vaim raug dej mas yuav kom muaj muaj mas kuj tsis muaj na, tiam sis mas yog hais tias ib chim vauv wb mus kab raws kev no mas muaj xwb xwb ntag. Yog vauv yau wb mus mas yuav tsum, yog yuav tsis kom tau, yuav kom uas tau tua ntau ntau mas tej zaum yuav tsis npaum ntawd, tiam sis mas ib ob phom mas tau xwb xwb na. Ces yawg uas Txhiaj Xeeb txawm hais li no rau tus yawm yij thiab tus dab laug nkawd, hais li ntawd rau uas yawg Txhiaj Xeeb tus vauv nkawd. Ces yawg Txhiaj Xeeb tus vauv txawm hais rau yawg Txhiaj Xeeb tias, ua no mas txiv, uas yog hais tias neb hais tias sab pem los muaj thiab no ces cia ib chim dab laug wb twb ob leeg lawm ces wb mus zov tsob xub tshuaj, ho neb ces neb rov qab mus kab raws uas cov txiv uas neb pom. Tus vauv txawm hais li no rau yawm txiv ces yawm txiv txawm hais tias, ua li los ua li, mas ib chim mas neb mus mas ua tib zoo saib na, ua tib zoo xyuam xim. Tej laus ib txwm caiv caiv ub no ces neb yuav tsum tau caiv li tej laus thiab thiaj li yuav ua dab tsi los thiaj li ua tsis yuam kev. Yawg Txhiaj Xeeb txawm hais li no rau tus vauv thiab tus tub nkawd tag ces tus vauv txawm hais tias, ua li los ua li, nyaj yuav tsis ntshai thiab, ua dab tsi los mas ua tib zoo saib ces tej zaum nyaj yuav tsis muaj dab tsi. Ces lawv txawm los mus so ib nyuag pliag ces tav caij thaj tsam li nas pib tuaj lawm ces yawg Txhiaj Xeeb tus vauv thiab tus tub nkawd txawm mus rau lawm puag pem tsob xub tshuaj lawm. Ces yawg Txhiaj Xeeb thiab tus vauv yau nkawd no ces tseem tsis tau tsaus ntuj ces nkawd tseem tos ib pliag kom tsaus ntuj tso nkawd mam li kab kiag tom dej uas Naj Vaim tod mus rau puag pem hauv qhov uas nkawd tho kev mus txog pem ces saib puas pom li cas ces nkawd mam rov qab kab los ntawd na. Ces thaum no ces ob tug yawm yij yawm dab nkawd mus txog rau lawm pem tsob txiv xub tshuaj ces nkawd yeej mus ua chaw zoo zoo ib leeg zov ib sab ntag. Tus yawm yij ces yawg yeej nyob rau sab tom no, sab laug. Tus dab laug ces yawg yeej nyob rau sab xis kiag ntawm tsob xub tshuaj ntawd ntag. Ces ob yawm yij yawm dab nkawd tuaj thaum ntawd ces tus yawm yij mas nws yeej tseem nqa rawv rab xes kas xes thiab nqa rawv tib rab phom Hmoob, ho tus dab laug ces nws yeej nqa rawv tib rab lub kaub. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab ntawd nkawd twb Tuaj mus tua tua nas tua tua tsiaj twb ntshe twb tsaus ntuj zuag lawm ntag no na. Ces nkawd ob yawm yij yawm dab los kuj txawm tsis hais tias tsaus ntuj lawm thiab ces uas ob leeg los mus zaum ua ke tso, hnov tsiaj tuaj li cas ces mam li ob leeg kab ntawd xwb hos tseem nyias zaum nyias li qub no na. Ces nkawd yeej nyias zaum nyias yeej tsis tawm teeb li ntag, yog tsis hnov tsiaj tuaj noj txiv tsis hnov tsiaj los ces nkawd yeej tsis tawm teeb li ntag ntawd na. Ces koj los koj yeej zaum koj ntsiag twb to ho kuv los kuv yeej zaum kuv ntsiag twb to lauj. Ces nyob nyob ib pliag thaj tsam 8 moos tsaus ntuj kiag lawm ntag lauj. Ces thaum ntawd ces tej nas ntsooj tej los pib tuaj lawm hos mab tej cov tuaj los yeej pib tuaj lawm ntag no na. Ua cas txawm cia li hnov rov qab nrov zig zuag zig zuag zig zuag zig zuag pem uas yav uas pem hauv puag pem tiaj thooj vaim los ntag lauj. Ces thaum no ces tus yawm yij yeej xav kiag lawm hais tias zaum no mas yuav tsum yog tsiaj loj los xwb xwb li ntag. Ces yawg thiaj li nkaug kiag mos txwv rau hauv rab kas xes lawm ntag no na. Ces hais li ntawd mas tus dab laug nyob tod mas xyov yog tus dab laug tsaug zog lawm los xyov yog ua li cas tus dab laug yeej tsis hnov li ntag no. Ces tus uas yawm yij nyob tom no ces nws yeej mloog rawv los zoo li yeej nrov thib rhuaj thib rhuaj thib rhuaj thib rhuaj pem los ntag. Ces nws yeej npaj phom tej zoo zoo thaum twg ntxim li koj tsom kiag teeb es tib nkawg qhov muag ntawd los ces nws mam li rau ntua rau xwb ntag no na. Ces ntshe yog tus dab laug tsis hnov lauj, ces tus yawm yij nws yeej mloog rawv lub suab ntawd yeej hnov zoo li ri ruag ri ruag ri ruag los, ces twb mloog los ze ze lawm ntag no na. Ces tus yawm yij thiaj li taws kiag teeb tsom seb puas pom no ua cas tsom kiag rau pem qhov uas hnov ri ruag ri ruag pem los, ces tsaws taws kiag teeb rau ces ntsiag kiag lawm. Tiam sis mas yeej tsis pom li ntag no na. Tiag tiag yog tsiaj los hmo ntuj li ntawd mas tsis hais yog tus tsiaj dab tsi li, koj tsom teeb rau xwb ces koj yeej pom qhov muag ci quv tod lawm. Tiam sis mas tus ntawd ces koj tsom rau ces tsaus nti xwb tsis pom dab tsi li. Ces tus yawm yij txawm tsis cia li hais tias tsis pom lawm ces kav liam ho, tus yawm yij txawm maj mam tsom pem los nram no ces tus dab laug zaum tod no na, ces tus yawm yij txawm tsom kiag los pom tus dab laug lub qhov muag ci quv tod ces pom tib laim xwb no, tus dab laug twb yeej tsis ntsia no na. Ces ua cas tus yawm yij txawm cia li xav zoj hais tias zaum no ces tus tod ces yog ntag. Tus yawm yij thiaj li nta hlo phom rau, thaum ntawd mas tus dab laug tsis ntsia lawm ces tsuas pom tib thooj dub lug tod xwb ces tus yawm yij rau ntua rau tod ntag. Ces tus yawm yij rau ntua rau ces tib tag rau ces ho zoo rau qhov hais tias ntshe yog dab pab thiab los xyov yog ua li cas. Thaum tus yawm yij tua kiag ntawd ces yawg sab tes lub niag teeb muab npuab rau rab phom kas xes ces rab kas xes mam loj loj, ces dav dav ces yawg tua tsis tag ces lub teeb tib plam ib theem ntawd ces thaum ntawd yawg sab tes tshee kiag ces tsis raug tus uas dab laug tod ntawd na. Ces tua tag nrho li ntawd ces tus dab laug thiaj li qw tawv tawv tos hais tias, Ua cas yawm yij koj tua kuv dab tsi? Ces thaum no ces tus yawm yij thiaj li saib zoj, yog tus dab laug xwb lauj. Ces tus yawm yij mas ntshai tsis ntshai li, tus yawm yij thiaj li tawm plaws mus ces mus saib kiag ntawm tus dab laug ib sab, yuav luag raug ntag no na. Kiag ntawm tus dab laug zaum ntawd ces ib kiag ib tsob xyoob, qhov ntawd mas muaj ib tsob xyoob tuam tswm ces ib kiag ntawm tus xyoob tuam tswm ntshe luaj nkaus plab hlaub ntag ces tib tag tus xyoob tuam tswm ntawd tawg tag nrho. Ces tus dab laug mas tshee nkuj nkaws tod ces tus yawm yij mus txog ces ob tug yawm yij yawm dab ces ua ntsej muag tuag tag. Ces tus dab laug thiaj hais rau yawm yij tias, Ua cas yawm yij koj tua dab tsi ua cas koj tua kuv? Ces tus yawm yij thiaj tias, Dab laug, thov txim os, tsis yog kuv tua koj. Puas tas koj tsis hnov tsiaj los los ua cas kuv twb hnov los rig ruag rig ruag rig ruag los ntawm no, es kuv thiaj li tua. Thaum no ces tus yawm yij thiaj hais rau tus dab laug tias, Dab laug lauj, tsis tau lawm, zoo li no lawm ces xuas lawm ces wb rov qab lauj. Ces nkawd thiaj li los ces tus dab laug npau npau taws ces tus dab laug cia li tsis nqa nws rab phom lawm no lauj. Ces nws cia li khuam rab phom kej thiab tus dab laug, tus yawm yij tsis nqa nws rab phom lawm ces tus uas yawm yij cia li khuam nws rab phom kej thiab tus dab laug los thiaj khuam rab lauj kaub lawm xwb ces nkawd los lauj. Ces nkawd los mus txog nram chaw, ces nkawd los mus nyob nram no tos tus yawm txiv tus yawg Txhiaj Xeeb no thiab tus yawm yij yau no na. Ces nkawd los mus pw nram no ces tus yawg uas Txhiaj Xeeb thiab tus yawm yij yau nkawd mus rau lawm pem uas tus dej uas Naj Vam no mas nkawd mus ces nkawd yeej tsis ntsib dab tsi li ntag no na. Ces nkawd thiaj li txawm rov qab kab raws tus dej uas Naj Vam ntawd nqis hav los rau puag nram lawv lub chaw nram no. Ces nkawd los twb tsis tau txog ntawm nkawd lub chaw no lawm, twb tsis tau txog ntawm uas lub chaw uas thaum lawv mus ua es lawv pw ntawd ces ua cas nkawd los mas pom cov pob zeb uas tsis ploj dej es tej nyob tim ntug tej, tej lub uas luaj nkaus cov lauj kaub Nyab Laj ib ces yeej pom uas zoo li dab tsi yeej tsuj mas dej mas yeej npliag nplaws npliag nplaws dhau lawv li. Ces thaum no ces nkawd txawm xav hais tias tsam ib pliag muaj tsiaj ua nkawd ntej tsis deb xwb ces nkawd txawm maj mam tsom teeb mus ntag ntawd no. Ces ua cas thaum ntawd mas dej ces muaj tej ntu ntxhov ho tej ntu ces kuj tsis ntxhov thiab, tej ntu ces kuj pom khoob lug rau nrad ces ua cas nkawd kab kab los txog ntawm lub hauv paus txiv quav nees kiag ntawm uas ntug dej ces nkawd tuaj sab tim no tsom rau tid, ua cas tib laig qhov muag ci quv tid tuaj rau nkawd ces thaum ntawd nkawd yeej tsom pom zoo zoo ntag ntawd no. Tsom kiag tim no tuaj yeej tsis pom kiag hais tias lub ntsej muag yog leej twg, tiam sis mas tus neeg uas koj ib txwm paub ces koj tsom kiag teeb pom tej ntawd xwb ces koj yeej paub hais tias yog tus no. Ua cas nkawd tsom kiag teeb li ntawd rau xwb ces paub kiag hais tias yog yawg Txhiaj Xeeb tus tub ntag, yog uas tus dab laug uas nrog tus yawm yij nkawd mus rau puag pem uas taw roob puv hauv pem sab uas tiaj uas Thooj Vaim pem ntag. Ces thaum no ces yawg Txhiaj Xeeb txawm tso hlo phom tsis taw rau lawm ces yawg Txhiaj Xeeb txawm rov qab yoj yoj teeb rau seb yawg puas yoj teeb tim tuaj. Ua cas thaum uas yawg Txhiaj Xeeb yoj kiag lub teeb tag nrho ntawd ces thaum lub yeem teeb rov qab tus kiag ces paub li lawm tsis pom li lawm ntag. Ces thaum no ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd txawm hla kiag dej los mus rau sab tim ntug tim no, yeej npliag nplaws ntag ntawd no ntawm lub hauv paus txiv quav nees ntawd. Ces dhau plaws ntawd nrad ces txawm cia li tsis pom lub pob zeb uas ntub ntub ntawd li lawm ces ua cas txawv luaj, puas tas nkawd ntsia sab tim tuaj ces yeej yog kiag yawg Txhiaj Xeeb tus tub uas yog tus dab laug ntawd ntag. Ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd thiaj li ceev nrooj tsis kam li lawm, ceev nrooj los mus rau nram chaw tsam ib pliag nram chaw no lam muaj xwm ntag ntawd no. Ces nkawd thiaj li los ces los ceev nrooj ceev nrooj ces los mus txog ntua nram chaw ces ob tug me nyuam nkawd twb, ob tug yawm yij yawm dab nkawd twb los mus pw nram no tos nkawd. Nkawd los txog ces nkawd mam li tsa ob tug yawm yij yawm dab nkawd ces nkawd twb los mus muab niag liab ntawd tseev, twb muab qha tag, twb muab cov nqaij ib co coj los mus hau rau hauv lauj kaub, tiam sis mas nkawd ho tsis tau noj hmo ces tos yawg Txhiaj Xeeb nkawd los rau sawv daws mam noj hmo no na. Ces yawg Txhiaj Xeeb nkawd mam li los mus tsa uas ob yawm yij yawm dab ntawd sawv los noj hmo ces ob yawm yij yawm dab ntawd nkawd sawv los ces nkawd mam li los mus qhia rau yawg Txhiaj Xeeb tias, tag kis ntshe peb yuav tau mus tsev lawm xwb lauj. Ua cas hmo no wb mus zov txiv xub tshuaj pem txawm txawv tag kev li. Ces thaum no ces yawg Txhiaj Xeeb mam li nco dheev txog hais tias, yog hais tias ob tug me nyuam no pom li no thiab ces wb twb pom thiab ces ntshe yog tib qho lawm ntag lauj. Ces yawg Txhiaj Xeeb mam kom nkawd tham qhia ces nkawd mam li tham hais tias tus yawm yij tua ib teg yuav luag raug tus dab laug ntag ntawd no. Ces yawg Txhiaj Xeeb hais tias yog lawm lauj, puas tas wb los pem los twb pom dab laug, twb pom uas koj dab laug nyob pem thiab zoo li xyov yuav pom tus ub tus xyw xwb los xyov yuav ua cas, kav tsij tag kis sawv ntxov ces peb kav tsij cuab tib nto xwb. Ces lawv noj hmo tag nrho ntawd xwb ces lawv txawm pw ntag sab sab ces pw. Ua cas yawg Txhiaj Xeeb mas yawg yeej dab ntub nyiam ntsais no no ces lawv pw kiag ib pliag qhov cub tuag tag xwb ntag. Cas zoo li yeej hnov leej twg pheej nti rhuaj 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 rhuaj, yuav kom yog uas nrov nrov mas kuj tsis npaum ntawd ho, tiam sis mas yeej yog hnov zoo li uas koj pw es koj yeej tsis tsaug zog li, koj yeej ntxeev mus ntxeev los rhuaj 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 tsuam tej nplooj qhuav ntawd. Pheej nrov li ntawd ces yawg Txhiaj Xeeb txawm sawv los mus rau taws. Thaum yawg Txhiaj Xeeb rauv taws tau qhov cub cig lam lug lawm, ntsia tsis muaj leej twg nti li thiab ces yeej tsis muaj dab tsi nrov li. Tiam sis thaum uas yawg Txhiaj Xeeb rov qab mus pw kiag es lub qhov cub tuag kiag ntawd ces yeej hnov rhuaj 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 li ntag ntawd. Rov qab ua ntawd koj rov qab sawv los mus rauv taws rau, rauv taws rau tag, qhov cub rov qab cig lam lug tsis muaj twg nti li thiab ces zaum teb kiag ntag no na. Yawg Txhiaj Xeeb thiaj li sawv los ces yawg kuj tsis yog los mus rauv lub qhov cub kom cig lam lug li qub lawm ho, Yawg sawv los mus muab cov hluav taws tej qho muab ntsaub rau kom ciaj tsis tsawv kom koj yeej pom nyob pem dog pem dig xwb ntag ces yawg txawm nkaum kiag nram uas qab qhov cub muaj ib lub pob zeb dawb loj nyob nrad ces yawg txawm piab kiag rau nrad xauj pem uas ib cheeb tsam pem no seb yog ua cas no. Ua cas yawg xauj kiag tuaj tib pliag ces rov qab nrov npaum qub ntag no lauj. Nrov ces yeej nrov rhib rhuab rhib rhuab rhib rhuab rhib rhuab li qub. Yawg mam ua tib zoo ntsia no tib sab tes mas rau mas ntev tsis ntev, hauv plaub mas ntev tsis ntev lub cev pem uas thaum ntawd lawv pw ces lawv txiav nplooj tej los mus npog lawv lub tsev ces lawv yeej tsis xov li no, lawv cia li txhos kiag ob tug ncej tuam kiag ib tug qhab ces tuam kiag cov qhab ntoo rau hauv av ces txhos kiag xwb ces vov nplooj puag hauv av tuaj mus ti nkaus saum qaum tsev xwb ces sab tes ces pem qaum tsev pem tuaj mus xuas cov me nyuam pem mas tsis paub hais lauj, sab niag tes los mus raug cov uas nplooj pem ces yeej nrov rhib rhuab rhib rhuab rhib rhuab no ntag no lauj. Ces tsis tau, yawg thiaj xeeb yuav tua los ntshai tsam ces raug cov me nyuam thiab ces yawg thiaj xeeb thiaj li nthe nqho ntawd ntag no lauj. Pam tseeb tus sim zeej tus dab tsi ua cas yuav mus tsis paub txaj muag li, luag pw luag vaj luag tsev ua cas yuav lam tau lam los mus ua dog ua dig li no. Ces yawg thiaj xeeb thiaj li nthe tag nrho ntawd tas tsuag tsuag ib tug twm taws coj los mus khij tsuag tsuag, thaiv kiag lawv lub tsev tag nrho, thov kiag dab vaj dab tsev rau tag nrho ntag. Ces yawg thiaj xeeb thaum uas nthe nqho li ntawd ces lawv sawv daws sawv los ces yawg thiaj xeeb mam li tham qhia rau lawv tag, hmo ntawd lawv tsis pw li ntag no lauj. Ces lawv nyob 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 twb thaj tsam li 5 moos kaj ntug txoog ces lawv mam li sawv kev los mus tsev. Ces thaum no lawv khiav los mus tsev lauj los ces lawv los mus nce sab uas phu hauv ntawd ntag no lauj. Ces los ces lawv yeej ev cov nqaij liab ntawd thiab ntag ces ho tso tus dab laug ntawd lawv qab tshaj plaws no na. Ces lawv los ces nce lub roob phu hauv ntawd mas nce toj ces yawg Txhiaj Xeeb yog tus ua ntej, ho tus dab laug tus yawm yij yau mas yog tus lawv kiag yawg Txhiaj Xeeb qab, ho nkawd ob yawm yij yawm dab ces lawv qab, tus dab laug ua ntej ib pliag, tus yawm yij lawv qab ib pliag, tus dab laug lawv qab ib pliag, tus yawm yij ua ntej ib pliag ces nkawd yeej sib pauv li no ces nkawd yeej ev rawv nkawd tus liab ntawd no na, yeej muab tej taub hau tej tes taw tej pov tseg tag ev cov nqaij xwb. Ces lawv los ces nce lub roob ntawd ntxhab ces los mus so ces tus dab laug mas yawg txawm so rau nram hav tshaj plaws. Ces thaum uas lawv los mus zaum so ces tus twg los tus nkees nkees lauj ces lawv txawm nyias zaum nyias ces nyias txawm xuas taub hau theeb rau nyias lub hnab ces nyias puag nyias phom ces koj los zoo li koj tsaug zog, kuv los zoo li kuv tsaug zog. Ces thaum no ces so ib pliag ces yawg Txhiaj Xeeb mam li hu lawv hais tias mus, peb twb so ib nyuag pliag lawm thiab ces rov qab mus. Ces lawv txawm rov qab nce toj ces thaum ntawd koj los sab kuv los sab, kuv tsis nco ntsia koj koj tsis nco ntsia kuv no na ces nyias txawm sawv nyias los. Ces yawg Txhiaj Xeeb lawv mus lauj ces lawv tsis nco qab ntsia tus dab laug ntawd ces dab phim nyuj vais twb muab tom nram qhov thaum mus zaum ntawd los ntag no lauj. Ces lawv los ces lawv nce los ces sab sab koj los yeej tsis tham lus rau kuv ho kuv los yeej tsis tham lus rau koj thiab ces lawv los ces los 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 twb ib pliag ntev loo lawm ntag, tiam sis mas ho nce plas toj ntawd tsis tau nto ces lawv txawm zaum so dua. Ces ua cas tus dab laug los tsis taus li lawm. Ces yawg Txhiaj Xeeb lawv thiaj li uas zaum so ntawd tos tus dab laug ntag na. Ces so tos ib pliag ntev loo tsis pom tus dab laug uas yog yawg Txhiaj Xeeb tus tub ntawd los li lawm lauj. Ces thaum no ces lawv yeej tos ntev lawm ntag, ntxim li yog hais tias tus dab laug los mas yeej los txog lawm ces yawg Txhiaj Xeeb lawv mam txhawj ces lawv mam rov qab nqis saud los lauj, mam nqis los mus txog ntawm lawv qhov chaw uas lawv so ntawd ces los txog rau ntawd ces tus tub uas yog tus dab laug ntawd ces pw tib tug mas caj dab mas qeej kas zoo li yeej tsis muaj zog ntawd li lawm ces lawv mam li los mus muab diaj, diaj ces diaj siv zog npaum cas los yawg tsis hnov li lawm lauj. Ces zoo li yawg twb txhav txhav lawm ces yawg Txhiaj Xeeb lawv ces tus twg los tus zog tag nrho ces lawv mam sib pab muab tus tub ntawd ev nce toj ntawd los ces los mus txog saum no ua li cas los yeej tsis hnov li lawm ces nyias quaj nyias lawm xwb lauj. Tsis pom qab ua cas li ces lawv cia li sib pab muab tus tub ntawd pus los mus txog rau pog nram zos nram no ces mam li los mus tham qhia rau cov nram no hais tias peb mus yos hav zoov ces peb kuj yeej mus pom xwm me ntsis thiab, tiam sis mas peb twb los lawm ces yawg cia li zoo li no xwb. Ces mam li mus tham hais tias lawv mus tua tau liab ntawm no. Ces cov laus neeg lawv mam li muab yawg Txhiaj Xeeb nthe nthe hais tias ib txwm nyob rau sab uas thooj vais phu hauv ntawd mas lawv ib txwm tsis pub tua liab tua cuam li. Mas tej zaum yog qhov ntawd lawm lauj, ntshe yog yawg Txhiaj Xeeb lawv mus tua tau phim nyuj vais lawm lauj. Ces thaum no ces cov laus neeg uas lawv paub tab thiab lawv paub txog sab hav zoov phu hauv thiab thooj vais ntawd zoo, lawv mam li hais qhia kiag lub ntsiab rau cov hluas lawv sawv daws li ntawd ces yawg Txhiaj Xeeb lawv mam li paub hais tias qhov uas lawv tsis pub tua cov liab cov cuam nyob rau sab thooj vais sab phu hauv ntawd ces vim yog hais tias sab ntawd muaj dab phim nyuj vais no lauj. Ces yog koj tua tsiaj lwm yam no mas kuj tsis pes tsawg, tiam sis yog koj tua liab tua cuam ces yog phim nyuj vais, yuav tsum yog koj tua raug phim nyuj vais xwb xwb li ntag. Ces lawv thiaj li cav tsis tua liab tua cuam nyob rau lub hav zoov ntawd tuag thaum puas niaj puas xyoo los li no. Ces thaum ntawd kiag los ces nyob rau lawv sab zos uas Moos Xus nyob ze rau lub roob phuv hauv thiab sab uas thooj vais ntawd ces lawv thiaj li mam paub hais tias, cov hluas nim no lawv thiaj mam paub hais tias tua tsis tau liab tau cuam mas vim yog hais tias thaum ub tej laus mas lawv tua li ntawd ces raug raug dab phim nyuj vais ces pheej ua rau yus tej neeg tej muaj mob, pheej muaj kev ploj kev tuag tom tej hav zoov tej mas vim yog li ntawd no. Ces thaum ntawd los ces lawv thiaj li tsis ntseeg hais tias yog nom tswv txwv lawm. Ces thaum ntawd koj los thiaj ntshai kuv los thiaj ntshai ces thiaj li paub ceev faj thiaj li tsis tua ua dog dig nyob rau sab uas thooj vais rov rau sab phuv hauv ntawd lawm no. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no ces kuv tsuas muab tham txog cov uas txiv tub no uas lawv tau mus yos hav zoov nyob rau sab thooj vais sab phuv hauv sab Naj Vais los mus rau sab uas Phuv Npoos ntawd rau peb tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb. Lub tsam thawj ntawd mas sawv daws tseem hais tias yog Naj Xam Laus no xwb os, tus yawm Leej Thoj lawv los mus nyob rau lub teb chaws no mas hais li ntawd mas lawv pab no yog thawj pab, ces tom qab lawv niam no tus yawm Leej Thoj no lawv pab no los mus nyob tsis tsheej ces mam li ho yog cov tom qab no lawv mam li ho los mas lub zos Naj Xam niam no mas yog pab tom qab na, ho tus yawm Leej Thoj lawv no mas yog lub zos Naj Xam Laus puav leej yog nyob rau tib qhov chaw, puav leej yog khiav tib sab roob nyuj ntawd los, tiam sis ua li hais ntawd ntshe yog yeej los mus ntsib muaj teeb meem ntau tsav ntau yam ces sawv daws thiaj los nyob tsis tsheej ces sawv daws thiaj tso tseg thawj pab ntawd ces thaum mas lawv hais tias yog Naj Xam Laus no, tiam sis hais li ntawd mas yeej yog tib qho chaw na, lub zos Naj Xam niam no nyob rau sab Mus Loob thiab lub zos Naj Xam Laus thaum mas yeej puav leej yog tib qho chaw, sawv daws khiav sab roob nyuj ntawd los tib yam nkaus na. Mas lub tsam thawj ntawd na yog cov uas los thaum sawv daws tias yog Naj Xam Laus no na yog tus yawg niam no yawm Leej Thoj no lawv los mus nyob rau lub teb chaws no na yom, mas tiag tiag mas tus thav raws li tus thav rau kuv mas nws hais tias yog zaj no mas yog yawm Leej Thoj tua phim nyuj vais no, tiam sis tiag tiag mas yog tus niam no hlob Thoo Npais no na tus tua tiag tiag, tus uas los tuaj mus coj lawv tua no mas yog tus hlob Thoo Npais no na. Mas hais li ntawd lub tsam thawj ntawd sawv daws los mus nyob rau lub teb chaws no ne yom, lub teb chaws zos Naj Xam no mas thawj thawj pab los mus nyob uas sawv daws hais tias yog Naj Xam Laus no mas pab no mas yog pab los mus pawg lub zos no tshiab tshiab tiag tiag na, lawv los mus nyob ib tsob ntoo ib lub zoov niam no ua ib lub qua tsev xwb los lawv yog cov luaj na, lawv yog cov khawb thawj thawj xub pab, ho cov tom qab no mas yog cov uas los mus nyob kheev qub zog xwb no na. Hais li ntawd ces sawv daws khiav los sab roob nyuj ntawd los no yom, los mus nyob rau lub teb chaws Naj Xam no ces ua li hais ntawd niag teb chaws niam no tshiab, teb chaws ntxov ces lawv los mus nyob ces sawv daws tsis paub lauj. Tsis paub teb paub chaw hais tias lub teb chaws no xyov nws zoo li cas rau li cas no yom, ces lawv twb los mus nyob tau tsib lub xyoos no na. Hais li ntawd ces tus yawm Leej Thoj no no yom, tus yawm Leej Thoj no thiab tus niam tais Leej no nkawd ua li hais ntawd thaum lawv los mas lawv yeej los mus nyob hauv zos, tiam sis mas los mus nyob tau ib nyuag ntu ces tus yawm Leej Thoj no thiab tus niam tais Leej no nkawd no mas thaum sawv daws nyob rau lub teb chaws roob nyuj uas lawv tsis tau khiav los ntawd los no mas nkawd ob niam txiv no yeej muaj ntsis nyiam nyob twj cuab na, ces lawv los mus nyob tau tsib lub xyoos rau teb chaws Naj Xam no ces ua li hais niag teb chaws nim no sawv daws los mus ua liaj ua teb ces dav tuaj ne. Ces ua zos kuj tsis loj, thaum ntawd sawv daws los mus nyob mas heev kawg los ntshe xyov puas txog 20 yim na, xyov puas txog 20 qhoj khua ntawd. Heev kawg los ntshe thaj tsam 16 17 qhoj khua xwb ntag na. Rau qhov thaum ntawd cov Hmoob Lis thiab cov Hmoob Vwj twb tsis tau los ne, nyuam qhuav los cov Hmoob Thoj thiab cov Hmoob Yaj, nim no hlob Thoom Npaim lawv cov kwv tij Hmoob Yaj ntawd xwb ne yom. Ces hais li ntawd mas lawv nim no lub tsam thawj ntawd lawv los mus nyob tau tsib lub xyoos ntawd xwb ces tus yawm Leej Thoj no thiab nim no niam tais Leej Thoj nkawd yeej tuaj mus nyob nkawd rau sab nraum hav cawj uas Pham Thawj sab nraum no na yom. Ces ua li hais ntawd lub teb chaws ntawd mas sawv daws nyuam qhuav los nyob tshiab tshiab xwb ces yeej hais ncaj hais tias yeej tsis tau yog yus teb yus chaw na, yus yeej paub tsis tau zoo na. Ces nkawd tuaj mus nyob rau sab nraum Pham Thawj no, hais li ntawd nkawd twb tuaj mus nyob tau tsib lub hlis, yeej tsis muaj dab tsi no na. Hais li ntawd ces lub tsam thawj ntawd no mas tus yawm Leej Thoj no nkawd muaj ob tug me nyuam thiab ob tug tub thiab. Ob tug tub no no mas tsis yog nkawd nim no yug, yog ob tug tub xeeb ntxwv. Tus hu ua Ntxhw no mas yog nkawd tus ntxhais tus vauv, tus hu ua Tsiv no mas yog nkawd tus tub xeeb ntxwv, yog tus tub tus nyab hauv tsev tus na. Ces lub tsam thawj ntawd mas Tsim no mas yog yeej tiav hluas nyob lawm, tiav me nyuam hluas nraug nyob lawm, rau qhov thaum ntawd mas yeej txawj txawj tua phom lawm no yom, tuaj mus nrog nim no pog thiab yawg, niam tais thiab yawm txiv nkawd nim no nyob pem teb pem no mas yeej ua txawj txawj tua yawm leej rab phom lawm no ne. Ces hais li ntawd ces ob niag laus nkawd nyob pem teb ces nkawd khwv khwv thiab los pheej nim no ua teb pob kws los ua npaum, ho ua teb nplej los ua npaum, ho ua kawm ua riam ua txuas ua tsu los ua npaum thiab lauj. Ces txawm tso xov los rau cov hluas tias, Ob, cov me nyuam na, ntxhais thiab vauv thiab uas tub thiab nyab na, wb nyob pem teb no wb khwv heev ces niag nim no nas noog los coob coob thiab tsis khoom mus tua mus cuab thiab ces yog Tub Tsim thiab Tub Ntxhw nkawd nim no khoom no ces yog nej cov hluas nej nyob nram zos ko liaj teb sib thiab ho tau tes me ntsis no ces coj Tub Tsim thiab Tub Ntxhw nkawd tuaj ntsaim nkawd kwv tij tuaj mus sib ua luag tuaj mus cuab saib puas tau ib zaj ntxiab rau wb ob tug laus, wb tsis tau tes kiag ces tsis khoom mus yos tsis khoom mus cuab nas cuab noog li, tshaib plab kawg li tsis muaj dab tsi noj li, kom ob tug nim no kom ob tug me nyuam tuaj nrog wb ob tug laus nyob li plaub tsib hmos tuaj cuab saib puas tau ib zaj ntxiab rau wb tau suav tau noj no na. Ces thiaj tso xov li no los rau tus tub nyab ntxhais vauv ces thiaj tias, Ua no na, nim no pog thiab yawg nkawd hais li ntawd los ces tag kis neb ob kwv tij neb npaj tso neb sib ua luag tso neb lawm pem teb mus pab pog thiab yawg nkawd nim no txiav kav theej thiab nkawd khwv khwv ces mus pab nkawd txiav kav theej thiab nim no pab nkawd ev ntoo ib ob hnub thiab seb neb mus cuab seb puas tau ib ob zaj ntxiab rau pog nkawd no na. Hais li ntawd ces tag kis sawv ntxov ces thiaj muab ob niag me nyuam xa mus, xa tuaj lawm pem teb ces ua li hais ntawd ob tug me nyuam mas Tsim mas yeej tiav hluas nyob lawm ho Ntxhw no mas hais li ntawd Ntxhw tseem yeej tsis tau tiav me nyuam hluas tsis tau tiav hluas pov khawv no na Ntxhw, lub tsam thawj ntawd rau qhov twb tsis tau txawj tua phom no ne. Ces ob kwv tij tuaj txog ces hais li ntawd ob kwv tij ua li hais qhov uas nim no sawv daws nim no tuaj mus nyob tsis haum tus phim nyuj vais ntawd na yom. Ua ntej ntawd mas yeej tsis paub hais tias muaj tus ntawd no na. Ces qhov uas tuaj mus nyob tsis haum tus phim nyuj vais no no mas ib no mas hais tias ntshe yog tim ob tug me nyuam, ho qhov ob no mas ntshe ua li tus nim no pub thawj tus phim nyuj vais uas hais li ntawd muaj ib tug mas tus ntawd yeej haum nkawd no na. Tus no ua ntej ntawd mas pog nim no uas Leej thiab yawg Leej nkawd tuaj mus nyob na yom, niam tais yawm txiv nkawd tuaj mus nyob mas tus yawm no tus phim nyuj vais no yeej txias txiaj ua tus pub thawj ntawd los mus nrog nkawd tham los mus nim no ntsib nkawd. Mas ob tug no thiab nim no yawm Leej thiab pog Leej nkawd no mas lawv sib haum no na. Hais li ntawd ces qhov ob no mas ntshe yog ua li tus yawm pub thawj tus phim nyuj vais tus zoo no hais rau nkawd ntshe yog muaj tus phem los mus es ntshe tus zoo no nws nyob tsis tau lawm ces ntshe yeej yog tus phem no yeej txhob txwm yuav los mus thab lawv, txawm ob tug me nyuam tsis tuaj los tus phem no yeej yuav los mus thab nim no yawm Leej thiab niam tais nkawd no na. Hais li ntawd mas ib tsoom mloog sawv daws, kuv yuav rov qab los mus tham me ntsis na yom, qhov no mas tus muab rau kuv mas nws yeej tham na tiam sis tsis nco qab. Hais li ntawd mas thaum tus yawm leej no thiab niam tais nkawd tuaj mus nyob rau lub teb chaws nraum no na yom, sab nraum hav cawj nraum no mas thaum nkawd tuaj mus pib ua nkawd lub tsev xwb ces thawj hnub ntawd ces yeej muaj no na, tus phim nyuj vais tus pov thawj no na, nws txias ua tus pov thawj no los mus ces yeej los nrog nkawd tham ua tus neeg los na yom, ces yeej los nrog nkawd tham ces yeej hais tias, O, kuv mas kuv yeej nyob teb chaws no na, kuv yeej nyob nram uas taw tes rau nram tsob niag vaj khauv uas ob niag me nyuam nkawd tuaj mus tua tau tus mab es nkawd tias niag mab hooj twm no na yom. Ces taw tes rau nram tsob niag vaj khauv nram ntug dej nrad na yom, ces yeej hais tias, Kuv mas kuv yeej nyob no los ntev lawm, mas ua li no neb los nyob kov mas li no rau neb na. Lub niag teb chaws no mas niag teb chaws ho zoo loj loj tas zog li no mas neb txhob xav phem rau kuv. Kuv zoo na, kuv yog neeg zoo na, kuv tuaj nyob deb no tiam sis kuv yog neeg zoo, kuv tsis ua phem li os. Kuv niam no laus neej laus tsav li no tsis tau muaj ib txoj kev sib ntxub sib ntxaug sib cav sib ceg nrog leej twg na, tiam sis niam no ua li hais ntawd qhov niag tuaj nyob twm zeej li no mas kuv yeej yog niag neeg nyiam nyob twm zeej ces kuv thiaj tuaj nyob li no xwb na. Mas ua li hais ntawd ntshe tus no mas li cas los yeej yog phim nyuj vais no na. Hais li ntawd yeej yog niam no luag yeej nyob luag teb chaws no tiam sis luag tsis xav kom yus ntshai na yom. Ua li hais ntawd luag yog tus zoo ces luag niam no tsis xav pub yus ceeb yus ntshai ces luag thiaj hais li ntawd rau yus xwb os. Tiag tiag mas tus tsiaj no tus pov thawj uas pheej los nrog nrog nkawd tham no mas yog phim nyuj vais no hais li ntawd. Ces ua ntej ntawd mas nkawd tuaj nyob mas yeej muaj tus pov thawj no yeej los mus thawj hnub nkawd tuaj ua tsev xwb ces yeej los mus ntsib nkawd los tham li no rau nkawd hais li no rau nkawd no na yom. Ces yeej paub tias muaj tus pov thawj no thiab tus pov thawj no los ua li hais yeej niam no nws los mas nws yeej los ua, los txog mas nws yeej hais zoo zoo rau yus xwb, nws yeej tsis ua ib qho phem rau yus pom li ne yom. Ces yus yeej tsis xav hais tias nws yuav yog niam no yam ntawd lauj, tiam sis ua li hais ntawd tom qab no pom ntau tsav ntau yav ces yus mam li paub tias o, tus no mas tos nws tuaj nyob tau ib leeg li no, nws yog yam ntawd ne, nws tsis yog neeg ne no na. Tiam sis niam no ntshe ua li hais ntawd ntshe luag niam no yog tus zoo ces ntshe luag tsis xav ua kom yus pom yus paub xwb, luag thiaj los ua tus zoo zoo li ntawd rau yus xwb yus thiaj tsis paub xwb no na hais li ntawd. Ces ua ntej thaum uas yawm leej nkawd yuav coj ob tug me nyuam tuaj na yom, ua ntej thaum ob tug me nyuam yuav tuaj thab raug tus ntawd na mas tus phim nyuj vais no nws yeej los mus nrog yawm leej nkawd li peb hnub plaub hnub los mus rau ib lub vij los yog ib lub as thiv tsib rau hnub twg no mas tus phim nyuj vais no nws yeej txias ua tus pov thawj no los nrog yawm leej nkawd tham na. Hais li ntawd mas tus yawm leej no txawj txawj lus pov thawj thiab ne yom, thaum sawv daws nyob rau sab roob nyuj ntawd, ze ze rau sab Muas Loob ntawd, sawv daws paub paub lus pov thawj, sab teb chaws no mas muaj muaj pov thawj thiab ces sawv daws txawj txawj lus pov thawj tas zog thiab ne. Ces hais li ntawd mas nkawd tuaj mus nyob ntawd mas tus pov thawj no yeej los mus nrog nkawd tham li peb hnub plaub hnub, tsis pom tus pov thawj no los lawm mas hnub thib tsib thib rau mas tus pov thawj no yuav tsum los li no na. Ces muaj ib zaug na yom, zaum ntawd ua ntej ob tug me nyuam yuav tuaj na yom, ces hmo no ces tus pov thawj no yeej los mus nrog niam no yawm leej nkawd tham tag, nrog nkawd nyob ib nyuag pliag, nkawd yuav noj hmo ces txawm lawm. Tus pov thawj no mas ua li hais ntawd yeej tsis nrog yawm leej nkawd noj ib pluag hmo li no na. Yeej los ntag, los thaum yuav tsaus ntuj ntag txawm los pom yawm leej nkawd noj hmo los yeej tsis nrog nkawd noj li no na. Ces hmo no ces txawm los nrog yawm leej nkawd tham tham tag ces txawm lawm. Ces hais li ntawd ua cas tus yawm pov thawj no lawm zoj ib nyuag pliag, nkawd nyuam qhuav ntsaig mov tag nrho twb tsis tau da dej no lauj, twb tsis tau mus da dej no lauj, ces ua cas cia li quaj nrov zeb nram uas kwj ha nrad tuaj no na. Hais li ntawd cia li quaj ib suab khaus vos li no tag nrho tib nyuag pliag xwb, pog niam no leej thiab yawg leej nkawd nyuam qhuav yoob tag nrho ntawd xwb ces ua cas cia li hnov ua di dawb di dawb di dawb kig kawg kig kawg li uas khawb ntoo nrad tuaj ntag. Ces kuj li ntawd mas kuj tsis ua ntev thiab no na yom, tab tom phom tias yus ntshai ntshai yus ceev faj xwb ces txawm ntsiag lawm thiab no na. Cia li khawb kig kawg kig kawg kig kawg nrad ces cia li ua ib suab nkhaus vos raws dej nqis hav pob nrad yeej hnov nrov zeb cuag npuas quaj ntag. Ces rau plaws qhov ntawd ces cia li ntsiag to lawm thiab no na. Ces hmo no ces ua li hais yeej ntshai kawg thiab los cia li ntsiag li ntawd, cia li ntsiag to li ntawd ces ob niag laus txawm pw ces kuj ntsiag to txij hnub ntawd yeej suav ntsoov hnub ntawd tau 11 hnub ntag. Txog ntua hnub thib 11 no na, hais li ntawd hnub no ces noj su los noj su ces yawg Leej txawm nroo rau pog Leej, nroo rau pog Leej, hais li ntawd mas yog txhob nroo li ntawd mas ntshe twb tsis ntaus tus kub hnyiab ntawd no na. Ces yawg Leej txawm nroo rau pog Leej tias, Ob pog, ua cas tau 11 hnub no yeej suav ntsoov, tau 11 hnub no txij ntua hnub uas wb hnov cuag npua quaj ua cuag npua quaj nram nim no hav dej nrad los ces cas cia li tsis pom nej yawg uas Xiaj Pub Thawj ntawd los ntsib wb li, yog hnub ntawd yawg ntshai es ntshe yawg tsis nyob lawm pob los yog ua cas ne yom? Ces hais li ntawd ob niag laus nkawd txawm nroo nroo li no xwb no na, nkawd kuj tsis paub thiab no. Ces hais li ntawd ces ua cas ib nyuag pliag nkawd noj su tag ntawd na yom, nroo nroo tas li ntawd ces noj su tas ntawd ces txawm tias, Sab sab thiab ces pw tso dab ntub ib nyuag pliag tso mam li mus pem teb no. Ces ob niag laus txawm tso dab ntub ib nyuag pliag no ua cas kiag thaum uas nkawd so tav su ntawd xwb ces pom ev ib nra khoom los ntag no na, ev ib nra cuag li koj tsiv teb tso chaw ntag no na. Ces txawm los hais rau yawg Leej ntag, Ob, Xiaj na, hais li no rau koj, tsis tau los hais rau koj, ob hnub kuv twb hais tias yuav los hais rau koj no tiam sis niag tsov tom ntawd phem heev, tsis pub kuv los hais los qhia koj li, yuav kom kuv tawm txawm cia li kom kuv tawm xwb ntag no ces tsis tau los qhia koj. Hais li no rau koj Xiaj os, kuv tsis nyob lawm na, lub teb chaws no kuv tsis nyob lawm. Niag tsov tom ntawd na, phem tsis phem mas Xiaj, koj tsis paub hnub i na, hnub uas neb hnov wb sib ceg nrov nrov ntawd na yog, mas niag tsov tom ntawd na nws nyuam qhuav tuaj txog lub teb chaws no hnub ntawd xwb na, nws yuav kom kuv tawm txawm kom kuv tawm li xwb ntag. Kuv hais tias cia kuv los mus tham rau neb peb sab laj rau tej nom tej tswv tso, seb lawv hais cas, lub teb chaws no kuv yeej los nyob cog tau neb saib ne. Koj saib ne, kuv cov txiv uas zaub kab nram kuv tsev nrad no yog yeej loj, kuv cog tau 50 tawm xyoo no yeej loj, niam no tiav niam tiav txiv tas li ntawd na. Niag tsov tom ntawd nws nyuam qhuav los hnub ntawd xwb na, ua heev tsis heev mas Xiaj, koj tsis paub hais os. Yog kuv tsis tawm ces ua kom kuv tuag li xwb ntag no ces Xiaj na, kuv hais ncaj rau koj, phem npaum ntawd ces kuv nyob tsis tau lawm ces kuv ua siab tawm na. Kuv ua siab tawm mus nrog kuv cov ntxhais cov vauv, nrog kuv cov tub cov nyab lawv nyob lawm pob sab Muas Loob rov qab rau sab tom peb qub zog na. Mas kuv hais li no rau neb os Xiaj os, niag tsov tom ntawd phem heev mas neb nyob no mas tsis paub hais tias xyov kuv tawm lawm xyov nws niam no puas ua cas rau neb na. Yog niam no saib yog ntxim li yuav tsis khw nyob yuav tsis sib haum ces neb txhob nyob thiab na Xiaj na, niag tsov tom ntawd mas phem tshaj plaws os. Es kuv los hais li no rau neb xwb es kuv rov qab lawm na, maj maj thiab ces kuv niam no tsam mus tsis txog nram ntxhais vauv lawv thiab ces kuv rov qab lawm no na. Ces txawm los hais li no, los ntaus tus kub hnyiab li no rau nkawd no yom, los ntaus tus kub hnyiab li no rau yawm Leej. Ub, tsim dheev los no, ub, ua cas yog niag yawg Pub Thawj ntawd tiag lauj, ntshe yog nws tsis nyob lawm tiag lauj, ntshe nws tawm li nws hais lawm tiag lauj no na. Ces ua li hais ntawd ob niag tsis paub ne yom, tus yawm Leej no mas tiag tiag mas tom kuv hais tias tsis yog tus phim nyuj vais no na. Raws li tus thav rau kuv mas nws hais tias yog yawm Leej tua no na yom, tiam sis tom kuv hais tias tsis yog yawm Leej, yog lawv tus hlob Thoom Npais ntawd tua no mas tiag tiag mas tus yawm Leej no mas nws yeej lam nyob nyob twj cuab li ntawd xwb, yuav kom txawj txawj khawv koob no mas tus yawm Leej no yawg yeej tsis txawj na. Ua li hais ntawd, lawv twb los mus qhia tseeb npaum li no rau yawg, yawg yeej tsis paub li na yom. Thawj hmo ntawd nkawd ob niam txiv, hmo uas niam no, ua li hais ntawd thawj hmo ntawd nkawd ob niam txiv yeej hnov cuag ntawd, lawv twb los qhia kiag li ntawd los yeej tsis paub hais tias, o, tus no mas ntshe tsis yog tus Xiaj uas yus pheej pom pom ntawd, ntshe yog phim nyuj vais lossis yog niam no lwm yam tsiaj luag txia los xwb lauj. Los tus yawm Leej no ua li ntawd yawg yeej tsis paub li ne yom. Ces twb dhau los mus tom qab no na yom, thaum uas nkawd tus Xiaj ntawd los mus ntaus tus kub hnyiab li ntawd rau nkawd tag tau los tom qab no li ib tog hli nyob ntawd ces mam li coj ob tug me nyuam coj Tsim thiab uas Ntxhw nkawd tuaj no ne yom. Ces nkawd ob tug me nyuam tuaj txog ces ua li hais ntawd Tsim mas Tsim yeej loj loj yeej txawj tua phov lawm ne yom, nyob nram zos los pom noog tej tsaws pem tej ntoo tej mas Tsim yeej txawj nqa phom mus tua tau los noj lawm ne. Ces hnub no ces hais tias niam no yawm Leej nkawd yuav mus txiav uas ntoo los mus ua tsu no ne yom. Ces thiaj kom ob tug me nyuam cuab cov ntxiab hais rau Tsim thiab Ntxhw nkawd tias ua no na, hnub no niam no pog wb yuav mus txiav ntoo ces Neb ob kwv tij neb cuab ib zaj no mus rau puag hauv kwj ha uas hauv tsob taw vaj khaum hauv xwb, ces neb tsaus ntuj tsis tsaus los neb rov qab los tso. Nim no tag kis ces pog wb mus txiav tau ntoo los ces wb mam li pab neb xov laj kab thiab tso peb cuab qhov no mus kom nto roob saud xwb ces tej zaum yuav li no xwb los. Niag teb chaws no tsiaj coob coob thiab ces cuab li no xwb tej zaum yeej txaus pog wb suav lawm. Ces peb cuab ob hnub xwb ces tej zaum txaus lawm ces nag kis ces neb rov qab xwb no na. Ces yeej tham li no tag ces hnub no ces ob niag laus txawm mus txiav ntoo rau puag sab nraud lawm no na yom. Ces hais li ntawd ces ob niag hluas ob niag me nyuam txawm hais tias, laj laj, nim no cuab nqis hav qhov no hauv los ntxhab ntxhab thiab ces nyuab nyuab thiab ces wb mus cuab sab hauv tuaj, wb cuab nce toj tuaj no na. Ces ob niag me nyuam txawm npaj nqa riav tib si ces thaum ntawd ua li Tsiv Yeej mas, Tsiv no mas Tsiv Yeej txawj nqa phov, yeej txawj tua phov lawm na, ces Tsiv thiaj li nqa yawm Leej rab niag phov ces ob niag kwv tij txawm nqis ntawd rau hauv kwj ha. Ces txawm mus cuab, hais li ntawd mas cuab kiag ntawm tsob taw vaj khaum ntawd tuaj na yom. Mas xyov yog ntshe yog tim ob tug me nyuam nkawd mus cuab ntxiab es ntshe nkawd mus npuj twj tawj twj tawj rau hauv ces ntshe tus tsiaj no thiaj tawm rau nkawd pom los xyov yog tus tsiaj no yeej thab yeej xav thab nkawd no na hais li ntawd. Ces ob tug me nyuam nyuam qhuav mus txog ntua hauv mus cuab thawj thawj roog xwb ntag no na, thawj thawj roog ntawd ces tsob txiv vaj khaum ntawd mas yeej nyob kiag ntawm ntug dej ne yom. Ces nkawd nyuam qhuav mus cuab kiag thawj thawj roog ntawd xwb ces ua cas nyob saum uas lub niag no ntsis vaj khaum saud mas yeej ua ib lub niag zes loj tsawv luaj nkaus lub zes dav ntag no na, nyob puag saum lub ntsis saud. Ces tsob txiv vaj khaum mas yeej tas yeej tsis muaj lawm no na hais li ntawd. Ces ob niag kwv tij nkawd mus cuab cuab ntxiab tau ib rooj ntawd ces ua cas txawm pom ib tug dab tsi tawm tub dub nciab luaj nkaus tus mab dais ntag no na, dub nciab saum lub zes saud los ces Tsim txawm tias, Tos tso, tos tso, tos tso, tus saud tej zaum yog mab pob, mab ua zes saud pob, koj saib ne Ntxhw, koj saib lub zes dub nciab saud ne, mab ntag yawg, mab ua zes saud ntag, tos tso, tos tso, txhob rawm, txhob rawm, wb zov tua tus mab no tso no. Tsim mas ua li yeej txawj txawj tua nas tua noog lawm ne yom. Zov tso ib nyuag pliag niag mab tseem nqis los tsis nqis los wb tshoob phov rau ces ib nyuag pliag ces nqis los ces wb tua. Ces ob niag kwv tij txawm zaum nrhiav chaw nkaus hauv no zov seb ib nyuag pliag seb niag mab saud puas nqis los no ces ob niag ua chaw zaum zoo zoo pem qaum vaj khaum pem no tos ces ib nyuag pliag ces nqis los tiag lauj. Ces ob niag tsis paub ne yom. Hais li ntawd yog lam yog li ib tug laus mas seb puas paub na, tiam sis hais li ntawd mas ntshe txawm yog tus laus los ntshe yeej tsis paub no na. Hais li ntawd niag mab dub dub twb tua tau los mam pom no ne. Ob niag zaum pem qaum vaj khaum pem no ces niag mab cia li sa lam saum ceg ntoo saud los ces Tsim cia li xuas phov nqis los txog ib nyuag qhov kab hais tias thaj tsam li xya yim daj nyob ntawd ntag ces Tsim cia li xuas phov no phoob rau ces poob nthav rau tod. Mus txog no ua cas niag mab mas kiag ntawm plaub txhais tes taw na yom, kiag ntawm uas niam no lub pob lub tshib ntawm plaub txhais tes taw, lub yas tes ntawm pob lub tshib kiag ntawd na yom, mas txaij ua ib lub thim, ib txhais tes no mas txaij ua ib lub thim, ib txhais taw no mas txaij ua ib lub thim, plaub txhais tes taw ces txaij ua plaub lub thim no na. Ho txaij ib nyuag kab dawb paug raws tus xam caj qauv ntawd thiab niag mab qab plab liab ploog cuag tus nas hooj twm no na. Ces ob niag kwv tij txawm tias, Ua cas niag mab no txawv ua luaj tsis tau pom dua, ntshe yog mab hooj twm pob, niag no mas ntshe yog mab hooj twm ntag. Cov laus tua tau cov niag nas liab qab plab lawm twb tias yog nas hooj twm no mas niag no mas mab hooj twm ntag lauj yawg. Mab hooj twm ntag, niag liab qab plab qab plab liab ploog no mab hooj twm ntag no. Ces ob niag txawm zoo zoo siab tias, Mab hooj twm, nas hooj twm mas niag loj, mab hooj twm yeej loj li no ntag no na. Ces tsis nco xav lauj, ces ob niag ua li hais ntawd me nyuam yaus xwb ne yom, ces txawm zoo siab tias, Tua tau tus mab hooj twm loj kawg no ces Tsim thiaj tias, Ntxhw, ua no, ua wb nim no tseem cuab ntxiab qhov no nce toj pem ces txiav qhaub txiav xyoob txiav ub txiav no wb luag ntau ntau ces koj nqa khiav khiav rau pem tso, kuv tswm phom no koj nqa niag mab koj khiav khiav tso pem tsev pem tso, koj mam rov qab tuaj wb mam rov qab cuab mam rov qab xov mus rau pem tso, nim no thiaj tsis khuam khuam kev no na. Ces Tsim txawm hais li ntawd ces Ntxhw txawm muab niag mab ntawd nqa muab kwv los mus ceev nrooj los mus tso rau pem tsev no na yom. Ces Ntxwg mam rov qab tuaj. Ces tuaj txog ces ob niag kwv tij ua li hais ntawd nkawd yeej tsis paub ne yom, tsis paub tias tus no yog tus phim nyuj vais no ne. Yeej tsis paub tias tua tau tus tsiaj txawv lawm es yuav ceev faj no na yom, niag tsis tau pom dua tsiaj hav zoov ntau thiab ces xav ua li nkawd niag mab hooj twm no, xav tias ntshe yog niag mab hooj twm no ces tsis nco ceev faj lauj. Ces ob niag kwv tij tuaj mus cuab, rov qab tuaj mus sib pab nros cuab ntxiab nce toj. Ces hais li ntawd mas ob niag me nyuam nkawd tuaj mus cuab nkawd cov ntxiab nram no nce tuaj mus nqa niag mab los tso pem no ces nkawd los mus cuab nkawd cov ntxiab nram no los mus twb tsis tau txog pem tsev ne yom, ces yawm Leej nkawd twb los. Los txog yawm Leej nkawd twb los mus ua tau su siav tag ces hu ob niag me nyuam los noj su ces los txog ces ob niag me nyuam tias, Au yawm, cas neb tsis muab niag mab ua? Hau tau cov niag plawv iab xyaw cov niag nqaij nas qhuav xwb ces tias, Ua cas neb tsis muab niag mab ua? No ces thiaj tias, Au, niam muaj mab, neb tua tau mab ntag. Tua tau, pas tas wb twb tua tau ib niag mab hooj twm nram ua tsob vaj khaum nrad ne, twb kom ua Ntxwg, twb kom koj nqa los ne, koj muab tso twg lawm? Ces Ntxwg thiaj tias, Pas tas koj twb kom kuv nqa coj los dai tsam muaj plis muaj puam los kov na, kuv twb muab dai ntawd ne, ua cas ho pawv txoj hmab nrog tib si lawm? Yog xav hais tias ntshe yog tais laus neb muab daws mus tseev no neb ho tsis tau tseev neb tsis pom thiab. Wb yuav pom na, es nruab hnub qa nrig no neb ob kwv tij neb tua tau tus mab hooj twm no, yog laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua mab hooj twm, neb tus mab hooj twm zoo cas no? Ces tias, Niag qab plab liab ploog zoo li tus nas hooj twm ne, tiam sis niag loj loj dub nciab ne, tes taw txaij dawb vog ne. Ces ua li hais ntawd tus yawm Leej no mas yawg yeej tsis tshua paub ne yom, yawg lam nyob nyob twb cuab ntawd xwb, hu ua yam ntawd ces yawg yeej tsis tshua paub pes tsawg ces txawm xav tias ntshe ob niag me nyuam tsis paub es ntshe yog nkawd tua tau puav tsau tej xwb, puav tsau niag thiaj txaij txaij li ntawd thiab niag qab plab muaj tso liab tsawv ntshe yog puav tsau xwb. Ces ob niag me nyuam hais tias nyob lub ze saum cov niag vaj khaum thiab no na. Ces thiaj tias yog li tej zaum neb coj los dai no es ntshe muaj plis muaj puav tej los muab lawm xwb, coj kuv mus xauj saib, coj kuv mus xauj lub ze uas neb tua saib tej zaum li cas los yog puav tsau ntag na. Puav tsau ntag, peb mus xauj, tej zaum tus neb tua ntawd mas yog ib tug xwb, yog nws ua ze li ntawd mas tej zaum nws ua me nyuam saud, tej zaum yuav muaj txog ob tug peb tug, peb mus xauj saib nce puas tau, yog nce tau los nce mus muab ntag no na. Ces thiaj rov qab coj yawm Leej tuaj, coj yawm Leej teb tuaj txog ntua rau nram uas cov niag vaj khaum nram no na yom. Ces ua cas pom pw tib niag dub nciab saum uas ho tsis pw saum ze, pw saum uas lub niag ntug ze, niag ceg vaj khaum uas yuav txog ntawm lub ze na yom, pom pw tug niag dub nciab saud. Ces Tsim thiaj hais rau yawm Leej tias, Nub, yawg, niag saud li, niag saud tiag, niag saud niag puag ta kuv tua tiag, nws yog puav tsau na, koj saib niag dub nciab ne, niag dub nciab ko tw ntxhov phoov li niag mab saud ne. Mab hooj twm no yawm, koj saib niag hauv siab liab ploog no. Ces yawm Leej ua li hais ntawd, tus yawm Leej no no mas yog nim no thaum sawv daws nyob rau sab roob nyuj ntawd na yom, yawm Leej no mas lawv yeej muaj ib tug yawm txiv laus hu ua Vam Kim no mas tus yawm txiv Vam Kim no yeej tham tham qhia lawv tias, cov me nyuam na, nej mus pem tej hav zoov tej mas yog pom tus tsiaj uas qab plab liab ploog thiab yog nim no nws dawb tes dawb taw ua thi es dawb ntshiab ntshiab, nws tsis yog dawb li tej tsiaj li tej mab miv tej dawb muaj tso daj dub tsawv ntawd ho, nws dawb ntshiab ntshiab, pom dawb paug kob dawb tseeb tseeb li ntawd mas txhob tua kiag na, yam no mas tsis zoo tua, tua tsis nyog na, phim nyuj vais xwb na no. Ces yawm Leej cia li hais rau ob niag me nyuam tias, Ob tug, niag no mas tua nruab hnub no tsis tau os, yam no mas tua hmo ntuj xwb thiaj tau os. Mus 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 rov qab, rov qab ib nyuag pliag tsaus ntuj tso mam tuaj no xwb. Tiam sis ua li hais ntawd tus yawm Leej no yeej paub ne yom, yeej paub tias tsis khwv na, tus no mas yog kiag li yawm txiv Vam Kim hais thaum peb nyob qub zog lawm mas tsis yog li na, phim nyuj vais xwb ntag na. Hais li yawm txiv Vam Kim hais mas yog tus no ntag. Tes los txaij ua thiv zim dawb paug tshiab khiv saud ho, taw los txaij ua thiv zim dawb paug tshiab khiv saud ho, hauv siab liab ploog saud yog nkaus li yawm txiv Vam Kim hais lawm tiag lauj no xwb ces yawm Leej cia li txiav txiav muag rau ob tug me nyuam tias, Ob tug, niag saum no mas tsaus ntuj peb thiaj tua tau, hmo ntuj nruab hnub no mas peb tua tsis tau li. Mus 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 ib nyuag pliag tsaus ntuj peb mam tuaj tua no xwb ces cia li txiav txiav muag rau ob niag me nyuam xwb ces ua ntsej muag liab ploog rau ob niag me nyuam ces ob niag me nyuam los ntshe nkawd yeej paub thiab ne yom. yeej paub tias, Au, yawm twb yog tus laus, yawm ua ntsej muag puas tas li no rau wb mas ntshe yuav tsis khwv lauj no xwb ces tig hlo los mus ces los txog ntua pem no ces, Mus pog, mus peb mus nqa teeb tua tso, tsis nco qab nqa teeb lawm, ib tsam thiaj tau tua tub nkawd niag hmab nrad, niag hmab loj kawg no ces npaj tsuj tsuag nra ua dog dig xwb ces ua li hais ntawd tus yawm leej no mas nws yeej tsis paub niam no, ua li Nplog hais tsis paub taib paub nwm li ne yom. Hu ua kev ua noj ua haus nrhiav noj nrhiav haus raws nruab zoov nruab tsuag no mas, hu ua kev nyob twj cuab no mas yawm leej paub kawg, tiam sis mas yog thaum uas ntsib tej yam zoo li no lawm ces quav tawv thawj thooj xwb thiab ntag no na. Hais li ntawd ces sau nra tsuag tsuag xwb ces pab niam txiv tub cia li hais tias los mus nqa teeb no xwb, yeej tsis tau luag qhia tias los mus tsev no li hos. Los mus nqa teeb xwb ib nyuag pliag rov qab tuaj no xwb ces ceev nrooj los mus ces yuav luag tsaus ntuj ntawd ces poob nthav nram zos. Ces hais li ntawd mas thaum ntawd tseem tsis tau ua cas no na. Ua cas sawv daws twb zoo siab hais tias los txog nram zos lawm ces dim no ua cas los noj hmo tsuag tsuag tag nrho tib pliag xwb ces tsim zaum ntua ntawm taw rooj ntag no na. Hais li ntawd tab tom tawm tuaj mus ntxuav muag ntawm taw rooj ntawd es yuav tawm tuaj mus cuav zos xwb ces zaum ntua ntawm taw rooj ntawd ces sib khiav ua vig ua voog ntawd ces thiaj li hauv zos hauv ces yeej tsis muaj tus paub ne yom. Tsuas paub tus hlob Thoom Npais no tib leeg xwb, yog thiaj li tus hlob Thoom Npais no mas thiaj nrog Pub Thawj thiaj txawj khawv koob Pub Thawj xwb ces thiaj hu tus hlob Thoom Npais no tuaj ces tham tsuag tsuag rau hlob Thoom Npais tas ces, Tsis ntshai, yam koj xwb mas tsis ntshai, txawj kawg no xwb ces tus hlob Thoom Npais no yawm leej no no mas tus yawm leej no mas lawv yog Hmoob Thoj, tiam sis tus hlob Thoom Npais no mas yeej yog Hmoob Yaj, tiam sis sawv daws los mus nyob ua ke hauv ces yeej sib zeem ua kwv tij ces muab hu ua tus hlob Thoom Npais. Tus hlob Thoom Npais no mas yog hlob yawm leej ne yom, ces yawm leej lawv los yeej muab hu ua hlob no xwb. Yam koj xwb mas txawj kawg, tiam sis ua no na, kuv cov qhua zoo li uas tsis yog kuv mus raug, yog nej mus raug ces yog hais tias kuv yuav ua no mas tsam kuv cov qhua tsis txaus siab ces ua no, tsawg tsawg xwb, tsis ntau, tsawg tsawg plaub tsib lo lus xwb, tsib rau lo lus ntawd xwb, yog yam koj xwb mas tsis nyuaj. Kuv qhia koj, kuv qhia koj tso es koj ua na, leej na, txiv leej na, koj ua na no xwb ces thiaj qhia tsuag tsuag rau yawm leej ces hais li ntawd ces kom yawm leej ua ne yom, ua mas yeej tsis cov no mas tus hlob Thoom Npais no cov no no mas tsis yog tuaj rau puag pem hav zoov es mas tuaj tua pem no, nyob nram zos no xwb no. Hlob Thoom Npais hais tias tus tsiaj no mas txog txij nws ua rau nej li no mas nws yeej raws nej los mas nyob nram no xwb ntag, tsis mus li ntag no ces txhos tsuag tsuag tswm ciab, lub caij ntawd mas tsis tau muaj tswm ciab ces tseem yog xuas roj npua ua li yus niam no taws phaj teeb haus yeeb na yom. Li cov laus lawv kov kov tshuaj toj siab lawv lub phaj teeb taws haus yeeb kub lub ntawd na, tseem yog xuas roj npua taws li ntawd xwb, txhos tsuag tsuag ncig yawm leej tag nrho ces hais li ntawd na yom, tos ho hais tias yog tus niam no hlob Thoom Npais no yog tus tua. Thaum ntawd mas ntshe ua li hais ntawd yawm leej yawg nyuam qhuav kawm cov khawv koob ntawd kawm tshiab tshiab tam sim txawm tam sim ntawd xwb ces cov qhua pab los pab tsawg na, ces thaum uas ua tiag tiag ntawd ces sawv daws yeej ntsia ntsoov uas hauv yawm leej hauv lawv tsev hauv no tuaj mas yeej yog muaj tus hlob Thoom Npais no pab yawm leej ib kuag ib kuag thiab no na. Ces ua thaum ntawd txheev cov khawv koob no, hais li yawm leej hais no yog cov khawv koob no mas yeej tib txoj plaub tsib lo lus ntawd xwb no tiag. Tiam sis txheev mus txheev los txheev mus txheev los txheev mus txheev los ces yus yeej pom kiag hais tias yeej zaum tib tug dub nciab, thaum ntawd mas tsaus ntuj lawm tiam sis koj txheev kiag cov khawv koob no ces koj yeej pom zaum tib tug dub nciab pog tim ntug zos ntag no na. Mas koj txheev tus yawm Thoom Npais no na, txheev tus hlob Thoom Npais no cov khawv koob mas koj txheev kiag tsuag tsuag ib zaj plaub tsib lo ntawd tuaj mus mas zoo li uas yam li lub mos txwv na yom, zoo li koj muaj, koj txheev kiag zaj khawv koob ntawd tas mas zoo li muaj ib lub mos txwv ya tuaj mus mas yeej pom tus tiv txais no tiag. Koj txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ces pom nws txais nkaus ntag, txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ces pom nws txais nkaus tid ntag. Ces hais li yawm leej hais mas yog txhob muaj tus hlob Thoom Npais no mas ntshe ua ua ces yawm leej zog tas ces txheev tsis tau ces kawg tuag xwb no na. Tiam sis hais li ntawd, ua li hais ntawd tos hais tias yawm leej yog tus kawm tshiab tshiab es ntshe yog cov qhua tsis pab no na yom. Yawm leej txheev tuaj mus ces yeej pom tus tid na, hais li yawm leej hais na, yeej pom tus phim nyuj vais nyob tim ntug zos tid, yeej pom tseeb tseeb no tiag. zaum tib tug zoo li tus neeg ntag no na. Yeej pom koj txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag ib lo tuaj mus dhau plaws tuaj mus mas pom nws txais kiag ntag, yam li uas yus txawb ib yam dab tsi rau es nws txais ntag no na. Tiam sis hais li ntawd tus yawm Thoo Npais no na yog luag cov kws laus luag ua na, mas hnov thaum yawm Thoo Npais txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag pab yawm Leej tag nrho ntawd xwb mas ua cas zoo li yawm Thoo Npais cov no mas muaj zog no lawm. Tab ua nws tus ntawd mas thim hlawv hlo thim hlawv hlo xwb ntag no na. Thaum twg yawm Thoo Npais tshuab txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag tag nrho tshuab kiag tuaj mus mas yeej ua rau tus ntawd mas thim hlawv hlo thim hlawv hlo xwb ntag. Ces thaum uas sawv daws hnov quaj ib suab nrov nrov es cuag ntxwg quaj cuag dais quaj ntawd na yom, mas yawm Leej hais tias yeej pom ntag, yawm Thoo Npais zaj no mas yeej tab ua nws ntshav txaws txua tid ntag no na. Ntshav txaws txua tid ces cia li vau hlo rau hauv cov niag hav ntoo lawm ces ploj ntais ntawd ces sawv daws cia li, hais li ntawd thaum ntawd mas hnov qw ib suab tid, ob tug uas txheev na yom mas hnov qw ib suab tid, tiam sis cov uas nyob nraum yaj ceeb no na yom, thaum ntawd mas sawv daws tuaj ntsauv tus tub tsim no yeej khiav vig ua vig ua voog ne yom, sawv daws tag nrho 15 16 khoj khuas neeg ntawd tuaj mus tib co kwv tij xwb ces qav npoj lag tub yau poj niam me nyuam sawv daws tuaj mus ces yeej hnov quaj cuag ntxwg quaj tid tuaj ntag tiag sawv daws hais na. Thaum uas yawm Leej thiab yawm Thoo Npais nkawd hnov qw ib suab tid tuaj ploj ntais rau cov hav ntoo ntshav txaws txua rau hauv lawm ces sawv daws cov nyob sab yaj ceeb no ces hnov quaj cuag ntxwg quaj tid ntag. Ces tag nrho thaum ntawd li ntag no na, hais li ntawd tag nrho thaum ntawd ces tus hluas uas tsim no na yom, raws li tus me nyuam tham mas nws hais li no na, ua ntej ntawd ua ntej thaum sawv daws qw ob peb suab nrov nrov es hnov quaj nrov nrov ntawd mas mob ib zaj ib zaj ib zaj cuag li yus tej plab tej hnyuv hauv yuav tawm yuav tawm li xwb ntag. Mob pem kaum siab pem kaum siab pem no tuaj mus mas ib zaj ib zaj ib zaj rau nram chaw tawm rooj xwb ntag, tiam sis dhau plaws thaum ntawd ces cuag rho saus li ntag no na, hais li ntawd. Ces thiaj hais tias, yog lauj, tus yawm Thoo Npais no na yom, yeej hais tias yog lauj, tus no mas yog phim nyuj vais ntag lauj, nej thab tau pem teb ne. Koj saib yog hmo no nej txhob khiav los mas nej tseem tsis nqa teeb mus rau nws thiab mas nej tuag tas lauj, nej khiav tsis los txog kuv mas nej tuag tas lauj no na. Tus yawm Thoo Npais no yeej tham na yom, yeej hais tias tus no mas nej hais tias nej los nqa teeb no ne, nej hais tias nej los nqa teeb no ces tsaus ntuj tav caij uas tsis pom kev zoo xuab teeb ntawd na, nej tsis mus ces nws thiaj ua li no, nws yeej raws nej los. Zoo qhov nej los txog nram zos no, nej los tsis txog es tsaus ntuj nej tsis nqa teeb mus tua nws mas nej tuag tas lauj no na. Tus yawm Thoo Npais no lawv cov paub mas lawv yeej hais li no no na. Yog li no ib tsoom phooj ywg los yog tsoom mloog nrog rau cov me tub me nyuam sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb nawb mog. Es zoo siab nej sawv daws los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no. Hnub no ces kuv tsuas los ntsib peb sawv daws nyob rau zaj no li no xwb, muaj sij hawm muaj caij nyoog mam li ho npaj dua lwm zaj los mus tham rau peb sawv daws mloog dua nawb mog. Es hnub no ces tsuas los ntsib nej sawv daws li no xwb os, sawv daws nyob zoo.